Ako znamo da sve što postoji sadrži informacije, od DNK do knjiga, od univerzuma do ljudskog uma, postavlja se pitanje odakle dolaze informacije. Da li su one produkt slučaja ili rezultat delovanja uma koji stvara? Bibliju su napisali ljudi, ali pre knjige postojao je pisac, a pre reči misao. Misao je energija koja se pretače u ideje, reči i dela. Kao što štamparija ne može sama stvoriti knjigu, tako ni univerzum nije mogao nastati bez izvora koji ga je osmislio. Zamislite savršeno dizajniranu knjigu, poput Biblije, prepune simbolike, mudrosti i značenja. Da li bi iko poverovao da je nastala slučajno, bez uma koji je stvorio njene rečenice? Informacije u Bibliji, kao i one zapisane u genima svih živih bića, moraju imati autora. Taj autor je sila koja nadilazi ljudsku percepciju i oblikuje sve što postoji. Univerzum nije samo prostor zvezda i planeta. To je knjiga ispisana zakonima fizike, matematičkim kodovima i harmonijom prirode. Svaka zvezda, biljka i ćelija nosi precizne informacije. DNK, osnovni kod života, sastavljen je od 4 slova koja stvaraju kompleksne strukture. Kao što reči knjige imaju autora, tako i genetički kod oblikuje život kroz koji stvara harmoniju. Misli, ideje i intuicija dolaze iz povezanosti sa nečim većim. Božanstvo, izvor svih informacija, nadahnjuje ljude da stvaraju. Ako knjiga ima autora, kako univerzum, sa svim zakonima i informacijama, nema stvoritelja. Božanstvo nije figura na nebu, već prisutan u svemu, u zakonima prirode, harmoniji univerzuma i otkucajima našeg srca. Njegovo postojanje dokazuju informacije ispunjene smislom. Može li umetnik sakriti svoje delo? Može li pisac postojati bez reči? Univerzum i sve oko nas tragovi su božanskog autora. Kao što štamparija ne stvara knjigu, tako ni univerzum ne postoji bez uma koji ga je stvorio. Božanstvo je stvaralac, a mi njegov odraz, inteligencije i ljubavi.